G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ hoˆ laˬ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ hpehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh, haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a tawˍ hk'a tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htawˇ laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ-oˆ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ dawꞈ laˇ ve, nawˬ htawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ ve le. Yaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ceh cawˬ ve dawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawehꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ hawehꞈ k'awꞈ maˇ la ve le. Chi hk'e k'ai ve chi a nyi nyi law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve law k'o hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui k'o G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a ve law k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hteˇ leh hk'a dehꞈ dawˇ peuˬ a nyi law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'oˆ ve law k'o hk'e leh, dawˇ ve kaꞈ maˇ yaꞈ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ laꞈ shawˍ maˇ piˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ gu tehˬ ve awˬ hk'aˇ kanˉ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ leh te hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ leh te g'a ve kanˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ a paˍ te maˇ g'a ve, awˬ hawehꞈ awˬ haˆ cawˬ a paˍ te maˇ g'a ve kanˉ, chaw chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le awˬ hkuiˉ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hto yaˇ miˇ ma kaꞈ, yaˇ hu a laˇ k'o hk'e leh, nyi ma sha ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a, awˬ ehˍ awˬ ehˍ k'ai kaꞈ mawˇ geh awˬ naˆ tsuhˇ ca leh, hpehˇ ve oˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve htaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ve le. A shu yawˇ awˬ to caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ ve, a shu yawˇ g'uˇ peˬ hk'aw cawˬ la ve keuˆ la ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, tawˆ la laˇ k'o hk'e leh peuˬ a teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ ve lawꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o, maˇ shiˍ le. Ngaˬ awˬ e maˇ heˆ leh ngaˬ awˬ pa hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ pa hpehꞈ ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ hu a laˇ ngaˬ dawˇ haꞈ jaˇ ve chi, yaˇ oˇ ve tawˆ la k'o naˍ paw maˇ cawˬ la ve le, naˍ hk'awˇ maˇ cawˬ la ve, oˇ hk'e le ve a meh cawˬ e ca te leh hkiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e ceh dawˇ hkiˉ kaꞈ dawˇ hkiˉ loˬ le ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ pa taw nawˬ hui maˇ ca te maˇ g'a naˉ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma g'uˇ peˬ hk'aw yaˇ hu a laˇ htaˇ ceh kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon law k'o a lo ca paw tuˬ ve chaw, suh tehꞈ k'ai ve le, chu cehˬ htaꞈ laˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve. Hk'e kaꞈ yaˇ miˇ ma k'awꞈ ha lehˬ ve nyi ma sha awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ bon chi hk'e piˇ a pa taw, G'uiˬsha chi hk'e te awˬ bon naꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Teˇ maˬ mawˬ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve paw tawˆ la laˇ law k'o hk'e leh, a lo g'a taˆ k'o ha lehˬ ve le. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o yaˇ yehˉ a yuˬ ve chi ngaˬ cehˇ kaꞈ ca yuˬ maˇ g'a. Yaˇ nehˬ htaˇ le mawˇ leh mehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ le, yaˇ yehˉ a hk'e ca yuˬ ca htawˇ ve hk'e shu yaˇ paw leh ca ka laˇ ve chi ngaˬ cehˇ kaꞈ ca yuˬ ca htawˇ nyi ngaˬ maˇ ca te jaw. Htawˇ a k'o nyiˉ peꞈ la ve hkiˉ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e mehˆ ka maˇ cawehˇ la ve hkiˉ ve caweh te haꞈ mehˆ. Yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ paw laˇ htaˇ ngaˬ hui missionary ca te la ve a ca yuˇ haˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ chi a leh maˇ taˆ maˇ hpehˇ le chiˇ ve laˇ leh hehꞈ ha taˆ. Nawˬ maˇ taˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ peu pehˉ kuiˬ htiˇ laˇ leh taˆ laˇ ve awˬ ha kaꞈ htawꞈ laˇ ve cawˬ le a ca yuˇ haˍ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ pon law k'o dawˇ haˍ caꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ chi hk'e yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ oˇ ve meh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ uiˍ la leh, paw la geuˆ htaˇ hk'e le, teˇ g'aˇ taˆ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ g'a taˆ ve, cuˇ teˇ g'aˇ taw piˇ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ cuˇ teˇ g'aˇ taw piˇ chehˇ law k'o ha lehˬ a le. Hk'e k'ai k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ g'a yuˬ luˆ a ve le, yaˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ te gaˇ jaˇ ve pa taw leh k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ yaˇ uiˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ laˇ-oˬ. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ laˬ la hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh caˉ leh maˇ k'awꞈ pawˆ puiˉ-oˬ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ-oˬ le. Maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ uiˍ k'ai-o, oˇ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ laˇ ve aꞈ, a shu teˇ g'aˇ ha lehˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ aꞈ, oˇ, chi hk'e le ve ca ha lehˬ k'oˆ ve lehˬ maˇ cawˬ hehˉ. Ngaˬ mawˬ ve hk'e law k'o hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon liꞈ henˇ yehˬ k'ai law k'o, liꞈ henˇ yehˬ chi shu nuˇ cuˉ g'uiˬ piˇ laˇ k'o maˇ le, awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ piˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ henˇ yehˬ awˬ piˇ laˇ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e te le naˍ maˇ shiˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ piˇ laˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi maˇ k'awꞈ dawˬ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o maˇ k'awꞈ dawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e te le, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi chaw deˇ ve k'oˆ ve, hpeꞈ nuˇ cuˉ g'uiˬ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ dawˬ ve k'oˆ ve, a htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa awˬ e awˬ shiˍ ve le, oˇ ve uiˍ la tuˬ ve, oˇ ve awˬ bon cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, nawˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ dawˬ laˇ law k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, nawˬ hui ma nyi ma maˇ sha ve k'o ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma ve awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ oˇ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi cheuˬ la ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ la ve, mawˬ gaˇ ve k'o, mawˬ gaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, heuˆ gaˇ ve k'o, heuˆ gaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, te g'a ve law k'o g'awˬ chiˇ jawˇ g'awˬ chiˇ uiˍ le, chi hui g'uiˇ teˇ g'aˇ te teh gaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e chi le, nawˬ hui ma chaw mawˇ chi hk'e ceh ceh k'ai ve nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve aꞈ loˍ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la tuˬ, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, caˇ leh g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ k'ai sheˍ htaˇ, dawˇ nyi tuˬ ve le, tawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui nyi ma hk'aw hk'awꞈ aꞈ, liꞈ hpu henˇ ve mehˆ leh le, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui nyi ma hk'aw hk'awꞈ aꞈ, teˇ maˬ na laˇ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ k'oˆ ve pa taw leh, yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ leh chaw mawˇ ve taˇ heꞈ chi shuˍ daꞈ-oˬ laˇ. พฤติกรรมการกระทำ le, พฤติกรรมการกระทำ te ve dawˇ ve, yaˇ yehˇ ehˉ te ve dawˇ ve leh chaw mawˇ te ve dawˇ ve chi shuˍ daꞈ-oˬ laˇ. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Yaˇ yehˇ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Hkaoˍmonˇ caˇ gaˇ ve maˇ g'a caˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, po htoˇ vaꞈ gu te ve le. Ciˉ paw ciˉ le, haˉ hk'aw ca shiˍ k'ai maˇ k'oˆ, shaiˍ hk'aw ca shiˍ k'ai maˇ k'oˆ, mawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ vuiˬ a k'oˆ leh nawˬ vuiˬ piˇ jaw ve, maˇ vuiˬ piˇ a ve leh maˇ vuiˬ piˇ a law k'o hk'e leh hawˬ ve oˇ hk'e ca te jaw law hk'aˬ hk'e k'ai leh po htawˇ g'aw ngeuˍ pfuhˍ a hk'e k'ai ve le. G'aw hehˆ hk'e k'ai ve k'o, yaˇ yehˇ yaˇ-oˬ, nawˬ maˇ ve yaˇ-oˬ, nawˬ maˇ ve awˬ hawˍ ve le, hawˬ ve g'a gaˇ ve oˇ ve aꞈ. Oˇ ve chi yaˇ yehˇ ve taˇ heꞈ. Heuˆ gaˇ jaˇ leh, g'a gaˇ jaˇ leh nawˬ maˇ piˇ a law k'o kaꞈ, peuˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ tawˇ maˇ yaw ve te le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ te leh, nawˬ teˇ ve te leh peuˇ tawˇ yaw kaꞈ maˇ yaw te, kanˉ te kaꞈ maˇ te te leh, kanˉ tcuh kaꞈ maˇ na na te leh, peuˇ tawˇ yaw kaꞈ tzuhˇ juˆ juˆ te leh awˬ pa kaꞈ maˇ la laiˬ te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'awˆ chehˇ ve le. Oˇ ve chi yaˇ yehˇ ve taˇ heꞈ. Heuˆ gaˇ ve maˇ g'a ve pa taw, chi hk'e le ve chi yaˇ yehˇ ve taˇ heꞈ. Chaw mawˇ ve taˇ heꞈ law k'o, heuˆ gaˇ leh maˇ g'a law k'o, a ma pa taw leh le maˇ g'a sheˍ ve, a htoꞈ ma pa taw leh le maˇ g'a hpehꞈ ve chaw mawˇ dawˇ nyi ve law. Heˍ hpoˍ leh awˬ lawn cawˬ ve hk'aˇ suh dawˇ nyi ve k'o, heuˆ cawˇ ve laˇ, heuˆ loˍ tehꞈ tehꞈ ve laˇ, maˇ loˍ sheˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh chaw mawˇ ve dawˇ nyi ve. Leh awˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh a, nyi ma gawˬ lehˬ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ maˇ chehˇ naˉ le, nyi ma gawˬ lehˬ chehˇ ve, OK, ngaˬ maˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw le. Ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ pon, teˇ pawˆ htaˇ pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ caˇ ve awˬ lawn ngaˬ teˇ maˬ k'oˆ jaw. Caˇ tuˬ g'awˬ caˇ g'awˬ caˇ leh chaw mawˇ chaw maˇ caˇ gaˬ maˇ ve pa taw leh chaw mawˇ hpaˇ teˇ g'aˇ shuˍ g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ sheˍ k'o pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw caˇ hpehˇ leh iˉ shiˍ hpoˆ a ve ca k'awꞈ leuˆ caˇ la ve chaw leuˆ taˆ leuˆ yaꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh, iˉ shiˍ yuˬ teh paˍ oˇ ve awˬ ceˬ te paˍ oˇ ve kaꞈ nyi a ve, chaw k'oˆ ve awˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e tiˉ cawˬ ve yoˬ k'o, shu g'uˇ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ pon shu g'uˇ suhˉ awˬ daꞈ ve leuˆ caˇ ve k'oˆ leh nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ leh nyi a ve ceˇ. Lawˇ pfuhˍ oˇ ve teˇ g'aˇ, lawˇ pfuhˍ oˇ ve leuˆ taˆ leuˆ yaꞈ leuˆ taˆ leuˆ yaꞈ te awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ve leuˆ law le k'o, oˇ maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ shaꞈ leuˆ law ceˇ. Lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve hpaˇ Hk'e te leh maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ oˇ ve teˇ shiˍ yawˇ yuˬ caˇ ve. Daꞈ jaˇ ve leuˆ ve mehˆ maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ oˇ ve teˇ shiˍ yawˇ yuˬ caˇ ve. Chi hk'e ve pa taw leh oˇ nyi a paˍ oˇ hpaˇ chi awˬ bon yaˇ maˇ heˆ. Oˇ ve a mawˬ leh yawˇ anˇ jaˇ ceˇ. A lo chaw k'oˆ ve a shu kaꞈ g'uˇ suhˉ g'a ve k'oˆ ve, g'uˇ suhˉ k'oˆ ve pui shu kehˉ daꞈ ve le. Mawˇ ca pehˍ ve a maˇ ca te kaꞈ ca te loˬ. Leuˆ k'ai leuˆ laˬ k'o shu aꞈ ca piˇ e te kaꞈ leuˆ aˉ paˍ k'awꞈ yuˬ aˉ ve k'o, awˬ lawn k'o daꞈ ve a pa taw leh le. Shu aꞈ ca piˇ e te kaꞈ leuˆ k'ai leuˆ laˬ k'o leuˆ aˉ paˍ k'awꞈ yuˬ te k'o, chi daꞈ ve pa taw leh le yehˇ shaˍ hk'e laˬ ve. Chaw yaˇ ve lawˇ hpaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ lawˇ hpfuhˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chi leuˆ k'ai leuˆ laˬ leh shu g'uˇ suhˉ awˬ k'awꞈ leuˆ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ k'awꞈ leuˆ caˇ ve. Hk'e pa taw leh, awˬ chiˇ caˍ paˍ oˇ ve, iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ oˇ ve hpaˇ anˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ma shu g'uˇ suhˉ a hkaw a g'a ve a, aˬ htoꞈ ma te leh shu g'uˇ suhˉ daꞈ ve teˇ shiˍ nawˬ maˇ leuˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ shu g'uˇ suhˍ caˇ hpehˇ ve, daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ ngaˬ leuˆ caˇ piˇ law k'o, aˬ moˍ oˇ awˬ leh meuˇ caˇ paˍ teˇ g'aˇ chi maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ yawˇ g'a caˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ ngaˬ leuˆ caˇ piˇ-oˬ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ leh, lawˇ hpfuhˍ chi hpaˇ tawˇ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve ce. Chi ve a nyi a nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chiˇ teh paˍ, iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ oˇ ve hpaˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh nyi ma chi hk'e te taˍ g'a ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh bon kanˉ te paˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh bon yaˇ-oˬ tehꞈ, lawˇ hpfuhˍ oˇ hpaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la ve ce. Lawˇ hpfuhˍ oˇ hpaˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ tawˆ la ve a pa taw leh, yaˇ nehˬ oˇ ve hpaˇ aˬ htoꞈ ma te leh bon yaˇ meh chi hk'e te ceh kaꞈ te g'a ve le tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ lawˇ hpfuhˍ oˇ ve hpaˇ naꞈ uˉ te daꞈ leh, yaˇ paˍ oˇ ve hpaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ a pa taw leh. Chi hk'e law k'o hk'e chaw mawˇ k'oˆ ve taˇ heꞈ chaw yaˇ yehˇ ehˉ aꞈ maˇ shiˍ k'o le. Dawˇ nyi ve, leˬ guiˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'a, vaꞈ guˬ te ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve, dawˇ hk'e maˇ hpehꞈ k'o maˇ ha lehˬ leh vaꞈ guˬ teˇ te chehˇ ve chaw yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ. Chi pa taw chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ hk'aw uiˍ la-oˬ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ choˬ kaˬ lo iˉ shiˍ teˇ nyiˇ hkehˇ teh leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ca leuˆ caˇ tcuh laˇ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve leuˆ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve mawˇ teh laˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le leh leuˆ yuˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˆ pehˍ daꞈ suh ngaw ngaw k'ai tuˬ ve le. Shu hk'awꞈ nawˉ meuˇ leh, yaꞈ piˇ sheˍ shu heuˆ gaˇ ve hk'e leuˆ k'ai piˇ sheˍ, aˬ moˍ leh meuˇ hk'aˬ hk'e leuˆ laˇ k'o chi hk'e heuˆ a k'oˆ paˍ maˇ cawˬ paˍ. Cawˬ maˇ cawˬ k'o cawˬ k'awꞈ hiˉ daꞈ laˬ leh awˬ hk'e nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ teˇ maˬ shu g'uˇ suhˉ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Po hk'awꞈ ngaˬ chi teˇ maˬ heuˆ a dawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ k'o k'awꞈ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve chi awˬ chaw mawˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ. Chi hk'e law k'o hk'e leh choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ te ve chi maw maw gaˬ la ve chi uiˍ la ve aꞈ mawˬ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ shu ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la ve, ngaˬ hui ve awˬ hawˍ haˉ uiˍ la ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui aꞈ uiˍ la ve heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve uiˍ la ve oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ to aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ to aꞈ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ มือถือ k'ai ve maˇ k'oˆ, TV nyi ve maˇ k'oˆ, computer te ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, g'a te k'ai laˇ law k'o hk'e leh, caˇ yaˇ k'oˆ ve chaw leuˉ e jaˇ k'oˆ ma. Caˇ yaˇ k'oˆ ve chaw leuˉ e, caˇ yaˇ k'oˆ ve ponˬ ve, caˇ yaˇ k'oˆ ve leuˉ leh ponˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ fuiˉ chi maˇ ve chaw naˬ ve. Awˬ fuiˉ naˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, chehˇ maˇ sha mehˍ le. Ngehˆ ngehˆ k'o cawˇ maˇ cawˇ k'o shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˇ nehˆ, yaꞈ hk'aˇ cawˇ nehˆ ve chaw hk'a awˬ hk'a peuˬ awˬ fuiˉ naˬ ve teˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ laˇ. Awˬ cehˬ hpaˇ kaꞈ cawˇ nehˆ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ maˇ gaˬ puiˉ le. Mawˬ kaꞈ hpeꞈ tehꞈ k'ai ve le, caˇ kehˬ k'o chehˇ maˇ sha k'oˆ ma le, k'awꞈ tawˆ la tehꞈ teˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw awˬ fuiˉ naˬ ve chaw. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh awˬ fuiˉ naˬ ve tehꞈ shaˍ kaꞈ, hpeh suhˍ hpeh g'uˇ ve caˇ leh hk'a kuiˉ hk'a tawˆ ve caˇ oˇ caˇ kuiˬ, g'uˇ pehˍ aꞈ maˇ hawˍ ve awˬ fuiˉ aꞈ maˇ hawˍ ve, awˬ ci teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ g'awˆ caˇ kuiˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ fuiˉ aꞈ naˬ cawˬ ve tehꞈ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ law k'o, yawˇ mawꞈ k'aw caˇ gaˇ ve hk'e le teˇ te caˇ kuiˬ law hk'aˬ hk'e k'ai le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ maw maˇ g'a chehˇ yaˇ yawˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ maw maˇ g'a chehˇ yaˇ yawˇ. Cawꞈ naˬ ve mawˇ pfuhˇ mawˇ taˆ k'o cawꞈ naˬ ve yawˇ taˆ k'o naˇ naˇ kaꞈ te maˇ gaˬ ve shiˍ kaꞈ mawˇ tiˉ k'awꞈ taˆ sheˍ law k'o, chaw oˇ ve chi yawˇ awˬ to aꞈ na maˇ g'a ve aꞈ pa taw leh yawˇ mawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ pa taw awˬ leh meuˇ k'o, mawˇ taˆ taˇ k'oˆ yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ puiˉ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ awˬ to a shu yawˇ awˬ to aꞈ na g'a leh ngaˬ awˬ chi hk'e le ve chaw tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ shuˍ shaꞈ tuˬ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ hpehꞈ haˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˉ leh te ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a shiˍ ve, hk'aˬ hk'e le ve shiˍ cawˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ ceh mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a na g'a ve k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chaw yaˇ ceh mehˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a huiˉ ma teˇ ceuˬ le le puiˉ leh te g'a ve mehˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve ceh mehˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma te maˇ puiˉ mehˍ, te maˇ g'a mehˍ, te maˇ g'a ve chaw mehˍ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ law k'o, teˇ naˍ liꞈ teˇ miˬ liꞈ caˉ chehˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ te maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma g'a shiˍ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca k'oˆ law k'o, jeꞈ ceh yuˬ hpanˍ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, co ha G'uiˬsha keu a laˇ ve pa taw, co ha oˇ ve teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ loˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi awˬ hk'e leh jeꞈ ceh hpehꞈ ve pa taw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw keu laˇ ve co ha chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpehꞈ ve pa taw leh, co ha oˇ ve teˇ maˬ yoˬ ngaˬ huiˉ ma พัฒนา cawˇ ve. Co ha oˇ ve teˇ maˬ yoˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o uiˍ la tuˬ te cawˇ ve. Co ha oˇ ve teˇ maˬ yoˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o daꞈ tuˬ te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi hk'e maˇ te na g'a law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to maˇ na g'a law hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e leh a shu yawˇ chehˇ gaˇ ve hk'e leh yawˇ chehˇ laˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve ceh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ chaꞈ noꞈ cawˬ ve TV hk'aw tawˆ chehˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw TV hk'aw tawˆ chehˇ ve, Htaiˇ chaw lawˇ kiˍ yaˇ law k'o hk'e leh, yehˬ te chehˇ law k'o yehˬ yehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te k'oˆ meh yehˬ hkuiˉ dawˬ teˇ maˬ ve le. Shaˍ hpaˇ hpu oˇ hk'e te teh ve oˇ yehˬ paˇ. Chi pa taw leh mawˬ pa k'o teˇ g'aˇ cawˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ nawˬ hui kaꞈ shaˍ ve oˇ ve hpaˇ chi hk'e le ve vaˇ baˬ paˍ. Oˇ ve hpaˇ cawˬ รายการ teˇ maˬ, TV hk'aw รายการ teˇ maˬ tawˆ leh shu kuˬ teh leh na ve. Oˇ ve yehˬ yehˇ oˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te ve le, a shu chehˇ ve le k'oˆ ve, shu lawˇ kiˍ yaˇ k'o oˇ ve cawˇ htiˇ k'oˆ le, miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ yehˬ yehˇ teˇ maˬ te teh piˇ ve, yehˬ hkuiˉ dawˬ teˇ maˬ te teh oˇ ve chaw, caˇ tuˬ hk'a g'a caˍ piˇ chehˇ ve lo ve. Hk'e pa taw leh, mawˬ pa awˬ na ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve hk'e leh, nawˬ yehˬ yehˇ teˇ yehˬ te teh piˇ ve, oˇ neˇ yehˬ teˇ yehˬ te teh piˇ ve chaw cawˇ htiˇ k'oˆ ve miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve g'a taˍ uiˍ ve, hk'aˬ k'ai hk'aˬ laˬ kaꞈ oˇ ve oˉ k'oˍ g'a pui ve g'a taˍ uiˍ ve yawˇ hui hk'e leh awˬ lawn k'o oˇ ve miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ shawˍ ve. Hk'e te leh mawˬ pa oˇ ve na k'o, miˬguiˬ chi ve chaꞈ noꞈ awˬ meh a shu le k'o, miˬguiˬ ve awˬ meh chaꞈ noꞈ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e leh ngaˬ ve k'o, hk'e k'o oˇ ve cawˇ htiˇ meh cawˇ htiˇ awˬ nawˬ yoˬ k'o, awˬ lawn k'o miˬguiˬ awˬ meh awˬ hk'aw nawˬ cawˬ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ meh maˇ cawˬ ve, neˇ ve awˬ meh maˇ cawˬ ve, nawˬ meh cawˬ ve nawˬ yoˬ miˬguiˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ mawˬ pa chi hk'e k'oˆ piˇ leh hk'awꞈ maˇ g'a naˉ yoˬ kaꞈ k'oˆ ve hpaˇ kaꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chaw, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma hk'e leh mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ma shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, chi ngaˬ hui ma maˇ shiˍ laˇ law k'o, hk'aˬ ve kaꞈ ngaˬ hui ma mawˇ tiˉ te leh hk'aˬ ve kaꞈ ngaˬ hui ma teˇ g'awˬ g'aꞈ ca leh g'awˬ yuˬ hk'oˆ leh hk'aˬ ma kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ te k'ai chehˇ law k'o leh, yaꞈ k'aw yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ e ve yoˬ. Yawˇ awˬ to na maˇ g'a ve pa taw leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh a ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh a ve yawˇ maˇ na g'a ve pa taw leh yawˇ awˬ to uiˍ la tuˬ ca te maˇ g'a. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ awˬ fuiˉ naˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ na g'a ve pa taw leh caˇ tuˬ maˇ ce maˇ leuˆ caˇ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ ve caˇ kuiˬ gaˇ kaꞈ caˇ kuiˬ pa taw awˬ to g'a hteꞈ yaꞈ ve. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve chaw ceh mehˍ, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e leh ngaˬ hui maˇ te k'ai laˇ law k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ to a shu hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le, na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ. Chi ve ngaˬ hui na g'a peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la-oˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui shiˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ lawꞈ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Laˇ awˬ hkawˇ cawˬ le. A chi hpaˇ ngaˬ shiˍ, a chi hpaˇ ngaˬ shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw peu daꞈ ve. Htaiˇ hkawˇ hk'e le le, ผมรู้ k'oˆ leh ผมรู้จัก k'oˆ ve chaw peu daꞈ ve le. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve, hk'e laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve, ngaˬ shiˍ ve chi k'oˆ yaꞈ, a la chi ve ngaˬ shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw peu daꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ chi a shu yawˇ awˬ to a shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ daꞈ ve. Chaw yaˇ chi shiˍ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ hpaˇ awˬ meh awˬ meh chi hk'e cawˬ ve nawˬ a shiˍ laˇ, oˇ ngaˬ shiˍ ve oˇ htaˇ teˇ pawˆ mawˬ jaw chi hk'e ceh peu eˬ ve, shiˍ ve pa taw shiˍ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hpaˇ k'oˆ ve ngaˬ shiˍ daꞈ jaˇ neˬ, htawˇ ngaˬ meuˆ daꞈ jaˇ neˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh peu daꞈ ve mehˍ chaw yaˇ chi. Shiˍ daꞈ jaˇ meuˆ daꞈ jaˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ shiˍ ve. Ngaˬ hui maˇ shiˍ leh meuˆ daꞈ leh awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw hk'aˬ hk'e leh yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ kaꞈ maˇ te mehˍ, maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ chawˇ k'oˆ leh meuˆ daꞈ jaˇ law law k'o, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve ngaˬ maˇ te k'oˆ ve, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shu ca k'oˆ chehˇ ve ngaˬ ca kehˉ kaꞈ, ngaˬ k'awꞈ k'oˆ sheˍ k'o, chi hk'e maˇ heˆ, chi hk'e taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ leh, ponˬ kaꞈ k'awꞈ ponˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve, ponˬ kaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve a pa taw leh, chi hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a shiˍ daꞈ ve k'o, shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh paˍ yehˬ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ cawˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh shehˍ hpaˇ chi hpaˇ cawˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ha lehˬ ve le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le, ngaˬ huiˉ maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, ngaˬ huiˉ maˇ g'a shiˍ daꞈ ve k'o, g'a meuˆ daꞈ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ a shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ law k'o, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ nawˬ maˇ te haˆ. Yeˍsuˆ maˇ heuˆ gaˇ ve cawˬ nawˬ maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ daꞈ ve pa taw, maˇ meuˆ daꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ca kuiˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ daꞈ ve pa taw, chi pa taw lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la gaˇ ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to a shu hpehꞈ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha tiˉ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui awˬ to hk'e leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a na g'a g'a shiˍ g'a nyi mawˬ ve. Ngaˬ hui chi hk'e le ve chaw mehˍ, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ paˍ ceh mehˍ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve, ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ shiˍ neˬ ceh maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, neˇ geh ve chaw chehˇ a law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ vaˬ k'oˆ ve k'o, neˇ kaꞈ shiˍ ve mehˍ Yeˍsuˆ a chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ. Neˇ kaꞈ shiˍ ve k'o G'uiˬsha k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Awˬ lawn k'o shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve maˇ heˆ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve ceuˬ neˇ chi g'aˇ hteꞈ kaoˇ te chehˇ, shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ ngaˬ huiˉ ma maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ law k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'ai gaˇ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ dawˇ cawˇ daꞈ leh, heuˆ daꞈ tuˬ te leh naˬ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, po htoˇ, nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve nawˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi ve k'o, leh nawˬ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve oˇ ve htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ ve puiˉ nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve. Ca te yaꞈ e puiˉ law k'o kaꞈ puiˉ a lawˬ hkawˉ peuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ k'ai ve le, venˇbaˆ cawˇ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh le maˇ beuꞈ tuˬ ve puiˉ g'aˇ hteꞈ te, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ dawˇ cawˇ daꞈ ve pa taw leh le yoˬ. Heuˆ daꞈ tuˬ te ve, heuˆ daꞈ ve teˇ hk'e yawˇ k'ai gaˇ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Hkriꞈ yaˇ ve chaw haˉ paˍ k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ tuˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw haˉ paˍ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh, aˬ htoꞈ ma ve le yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma le yawˇ dawˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, chi hk'e henˇ shiˍ leh g'aꞈ te laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve uiˍ la ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a loꞈ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ ve, nawˬ ve awˬ hawehˬ teˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Nuˇ cuˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ taw ve, yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ caˍ ve, caˍ ve caˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh te sheˍ le k'oˆ k'o, vitamin awˬ pon awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, vitamin awˬ g'aˇ cawˬ ve uiˍ la tuˬ ve, naˆ tsuhˇ awˬ mvuh ko heh la tuˬ ve, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˍ keu ve, uiˍ la piˇ heh la piˇ te. Nawˬ yaˇ liꞈ henˇ cheuˬ tcuh gaˇ ve, nawˬ awˬ hawehˬ liꞈ henˇ cheuˬ tcuh gaˇ law hk'aˬ hk'e te leh liꞈ henˇ yehˬ henˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ law sheˍ. Hpiˇ sheˍ g'aˇ hteꞈ caˍ keu ve, hpiˇ sheˍ g'aˇ hteꞈ henˇ tcuh ve awˬ leh meuˇ teꞈ chiˉ g'aˇ te maˇ taˇ taˇ te yaˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh peuˇ g'aˇ hteꞈ henˇ tcuh ve awˬ lawn k'o yawˇ uiˍ la tcuh gaˇ ve, yawˇ shiˍ tcuh gaˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ bvuhˇ loꞈ la ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a loꞈ la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a henˇ la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a g'aw la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a ca nyi la ve, ngaˬ huiˉ ma shiˍ daꞈ ve, ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Chi ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ na g'a ve law k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui teˇ te guiˇ k'ai law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ tuˉ miˬguiˬ hk'oˆ neˇ haiˬ shaˍ taˍ uˉ peunˍ leh neˇ haiˬ shaˍ taˍ kanˉ te chehˇ ve pa taw hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ maˇ yaw leh peuˬ naˍ baꞈ teˇ taˆ e gaˇ taˆ e gaˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, neˇ haiˬ shaˍ taˍ kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ te g'a ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Hpaˆ daꞈ ve, awˬ moˍ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'a hteꞈ tawˆ la ve. Chi hk'e hpehꞈ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la laˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo i k'ai ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai tuˬ. Chaw mawˇ mawˬ jaw laˇ, chaw mawˇ a yiˇ te leh peuˬ yaˇ nehˬ g'aꞈ dawˆ toˇ ve mawˬ jaw laˇ. Yaˇ nehˬ ca dawˆ kaꞈ chaw mawˇ chi teˇ pawˆ, yaˇ nehˬ ca deˇ kaꞈ chaw mawˇ chi teˇ pawˆ k'o hk'e ceh ceh a yiˇ maˇ te le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ leh maˇ shiˍ leh k'oˆ ve, ve baˆ hpehˇ piˇ yawˇ yaˇ leh maˇ shiˍ leh piˇ chi hk'e le ve chi k'oˆ leh chaw mawˇ k'o chi hk'e k'ai ve. Ngaˬ hui maˇ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le a peuˬ ngaˬ hui kaꞈ uˉ hkui naˇ tcuhˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ coˇ caˇ leh g'aꞈ te daꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ dawˇ nyi tuˬ ve le. Chaw mawˇ ve taˇ heꞈ laˇ, yaˇ nehˬ ve taˇ heꞈ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ chi naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve, ngaˬ hui a shu le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ, ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui peuˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve chi hk'e te law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le maˇ baˬ taˍ. Nawˬ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ a loˍ htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Hawˆ tiꞈ hpehˇ tsuhˇ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ k'awꞈ te laˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ gaˇ htawˇ laˬ maˇ g'a. Nawˬ ve a loˍ cawˬ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve a naˬ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ baˬ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ tanˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te biˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.